Namai ge du ra ka'nggiabe ziegene Hera ne aigum ze, a dage reheuki leine tat kaibe luage nang nung herak ra lei ze, tewpatbe luage I ze a dung gadi ze bam luage, Hera ne a hangge pampui le kai ze, prayer centre ge tat lau ze hangge, pe a mang gene du pei ai lia ze Hera ne pampui kesiu gai bei ze tat kaibe luage, I hezie kereu kat bam hang aibe luage, a sui lu tau lak ze I sai du de lei, ai kedeirei a ring dai bu ta de lei, Hera mâ suage I mau dibe ziegene a hangge pehî ga di lau de lei, bambe luage Hera ne zie kereu kenabe mai ge pa ne a nung ge a sui lu tau lak ze bamme keduaibe peu ne lei ze, anui gu kakellumbe peu ne kellum maibe luage, Hera ne keduaibe peu ze keli tuâ gai bei. Namai riâ kesangbe pesin perin tew ze Hera ne a hangge bam ibi, bam ibi ze a nung herak rabe du suna ne I a sui lu tau lak ze bambe, Hera ne nggia bei ze a sui lu zeu, zeu I pe keu keu medai riâ ge zei mak ze bambe Hera ne I zei zeu, zeu ze zei ra pei gai bei de lei, Hera su tuâ de lei, nangnui haimena ne kellum mai beibe ziegene de lei. Airunne mak ze aige I a dage a kahereube ze, peting keti dibe ze ne laina kat runne mak ze keduaibe peu ne kat tak tew gai, tew gai ze bambe ziegene, I hepuime hezai habe tat ze bambe I a ringting ge, namai riâ kesangbe tingkum mengeu sang di ze I a pum de ning hereu gai mak ze kedeiperei ta hang runne ning ai lu Hera da si makbe ziegene, a dage gumbe kahereube mi tu ngabe wangsang ze bam di de lei. Chiziegene haimena I a lung hereu ze la lei, a pum ge I a gu laina si mak ze bambe hangge, Hera ne a nung herak ra bane tewmi gai bei de lei, a ransi hang du pei gai bei de lei, nai nsang ne I hezei ge zei ze pe keu ai ti ge reheu ne a su nggi wang ze, aigum ze tingsua hegi reheu ne kap ze bam lu stu Hera ne hang peting ibe pei gai bei. I aige wang aibe luage du a karunne su ngam lak ze I tat ngam lak ze bam lei gene, aige wang aibe luage Healing Water sa kai, aige cross gu hezai anui dage tai gai zebe luage, Hera ne a ransi hang pei gai bei. Kedeiperei tew kesak ke du daikau tew gai ra mei, a gu laina pezat ki di ze tew gai ra lam du si ta de lei. Rapeu nang ne, nang sui sang lau, I tew gaibe leine ze, nang ne healing tew gai lau ze kellum mai lu ze tew ze bam luage, Hera ne namai riâ kesangbe a su ngua da gai bei. I mâ du si mak, I pe hang I ai ti lung hang lu dai ya. I Christian tew ze bambe, aipau bam ge wang aibe luage, I a pa heli tewbe Christian tew la lu lei. Mâ du si mak, kehung ka'nggiabe du ga, peipatbe du ga, pe zi hanggene raki tat ze bam leu stu a lung ge, mina ze tiak rabe benai sansia rabe, ngau nggia gai rabe kelei ge, sansia gai rabe, Hera hang peipat rabe kelei ge I ne pe gu hega tew ze I ai ti ze lungwang de lei. A gu hemui I hang lungwangbe luage hemui tew gai dibe, a pui ne su lungkeu gaibe gene, a kangme ning makbe, a pau pai a puipeu ning makbe, a gu rakiangname ning makbe, a name ning makbe, sikina ning makbe, hei na ning makbe I tew gaibe, a hang e mâ ke kezu kanzeibe I tewbe ga ze la lu lei. I pau bamme wang ai lu ze, a gu hemui cross kangge I kellum maibe luage ning pat kam lak ze, a dung ga ze Rapeu, nang ne su nggia gai mak sai sune kedeirei a su nggia lau. Ya, nang su si mak ze la lu lei. Nang ne namai a ringting tew kamibe ze I kedibe ze a nung herak rabe ze ngau lu de lei, kane a dage I nsang makbe a lung kahereube la rei lei. Nang ne a gu leina leine tew nsi gai lau, a su nggia gai lau. A hangge keringbe betew makbe ringbam nang ne pei gai lau ze I suna kellum ze bam de lei, Hera ka'nggiabe ziegene. Tingsua hegi tingmui, tingmui kezeibe hi kunta kereu kat pi ge su lu ze kellum, baro sangbe kellum, tingsua kunta medai pi ge kellum. Kunta kereu kat zeu kakellumme ne, ti kellum pehi, pehi tew ze, tingmui, tingsua seu ze Hera dage kû ze lamui lei, a gu hemui lu nai lu ze. A hang keringbe betew makbe pei gai lu, a tenui leine pe dagene tewmi himsang ra hangge I kellum ze la lei, nangnui haimena ne da kellum mai beibe ziegene, I nemai a nung herak ra bane Hera ne nggia pei peimi ai ze la de lei, kane I a gu leina a lung kahereube la rei lei, a dage, hezai, anui mpui nung dage tat ze bambe, hezai habe ze, a dage suna riâ sangbe tat sau mak ze, a lung hereu ze la lei, haimena kellum mai lau, nangnui ratoi gene, peize, Hera ngeu tew nse mak ra, zina ne, kahereube gene, leina lei ze, peransibi, bi ze pat de lei, chidaze nang ne, nangnui haimena ne kellum mai ha lau, a gu leuseume leine. I du Hera dage kellum ze bam lei, Rapeu nang ne ringting kaisi gai ze, a tew ne tew mi gai di zai i du. Tewsi ma leu stu nang guâ ngua gu lei, i nang leu tew nei, ze Hera ne, hangge heleu tew ra hangge talent kai, ze bam leu stu a gu talent tei gai ma lei, i. Ai kedeireige miramme ne heleu tewbe kuâ seu gai lu, a lung hapoi, ze heleu rimba ning aibe luage heleu tew ngam lak ze bam lei, kane. A dagene pepe i, Hera ne su nggia lei, a hang a pei lei, be i si mak ne mai riaksang, pe kezit rua ze. Hera kaningme ge lung ai mak ze lungwang de lei. A dagene haimena si lu ze. Ringting pehî bamme luage, Hera tâtew lau. Mi dage kahereube. Sai rabe hereu mi da wangsang makbe luage, mi pum mi luage Hera tâtew ki lei, tew lau. Zeube nangnui haimena dage rang ai de lei. Zai i ne, suna aige tew gai rabe leu zene. I ne a lung neu ze compose tew gai lu, ze tew gai gu lei, haimena ngking sa mai lau. Aipau gu video pieme lei, a hangge kellum mai lau. A sikiname nangnui ne kellum maibe ziene, suna i a nung herak rabe zane i bi ze la de lei, kane. A gu laina nsi mak ze bamme lung hereu ze bamme hangge kellum mai ri lau, zebe kia mai de lei. Rapeu ne pe zai ne lui gai lube a pum. A gu tew ze kesiabe tâtew ze i lung. Keduaibe peu ne pe suitew ze tei lage, mi duang ga kahereube â dage wangsang. Hei a pum ze a gu ma lei, damgaibe peu gu kia la lei. Tingkum ai ti nang chu chi ma, namai gene Rapeu ze i peu dau de lei. Nang su ngau hedau railangbe luage Rapeu. A gu hemui heleu ne ning pe kam lak ze. I gum ze hemui gene sing chube pui ze, Rapeu nang ne hunglang ze la le lei. Hei a pum ze a gu ma lei, damgaibe peu gu keringbe. Tingkum ai ti nang chu chi ma, namai gene Rapeu ze i peu dau de lei. Nang gu ning dau lakbe kemui, nang gu ning dau lakbe tew kamibe ngau lu. I ning dau la sa si lak lei, hei nang nggia. Rapeu nang, Rapeu nang pe mi tew makbe, keringbe pei, betun ma ring rabe pei gai, a peireige. Hei a pum ze a gu ma lei, damgaibe peu gu kia la lei. Tingkum ai ti nang chu si ma, namai gene Rapeu ze i peu dau de lei. Haimena ngking sa mai lau, ze ze tew kelua kelet kai lube ziegene tew mau kam de lei, lestu. Ngking gai lu ze, eu lei, nzei lei, nggia lei, me leine hangge kellum mai lau, tuakeu de lei.